الله أكبر الله أكبر. Tini DBO raadoone. Tini lamalayina leekki DBO raadoone qixxaawooti. الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. الذي هم حق coye insa xa'mantahu kabbaade ikkino coyiwe فيه مختلفون isi iima mimmitinsa tasmaama'ukkiiti xa'mantannohu yi mayyaate mitu halaaleho Maganu qaaleeti yaw lame layinkihu dammo dee'ni Muhammadi umisi tsaafinohu yaw Qur'aana mitu qiyaamu barri halaalinta daannona agure qorophino ya layinkihu kayinni hemari reyinohu ayi ka'anna laootto yaw mitu mitu Muhammadi nabiyyichahona yaannota haa'nosi marre isi mayi nabiyyichaati mulla doganni noonke sheexaanu kulannasilla dogayi noonkena yita xa kuni mayyaate alladhi hum fiihi mukhtalifun konne kabbaade ikkino coye mimmitinsa iima nafu xa'mantanno woyte ditasmaama'anno mayi kalaqama mereeronsa khilaafu alemagbaabaatenna ስምምነቴ diafidhanno yi kallaa yi Allah kallaa agurre insa agurinsa saya'lamuuni agurinsa ya Muhammad insa baxxu gede xa'mantona ati kayinni halaalekki iillishinsa haadhuro haadhu gibburo agurtu kayinnilla insa xa xa'mantayi ashooffanni qiyaamu barri daanno didaano Qur'aanu di Maganu qaaleeti maricho yitanni ashooffu gede digattannona saya'lamuun di leellisheemmonsa affanno barri daannona aguri. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دار مرحبا يا خير دار. هممي شك منك النساء ومن قدين يا كنو دنساو يا زنات يا فكر الراي يا كونو موقس نوت ግርማ የሰማይ የምድር ፈገግታ የፀሐይ ጨረቃ ደስታ የባህር ውቅያኖስ ዜማ ላንቱ ነው ለከውኑ ግርማ። طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دار مرحبا يا خير دار. Ayirraddunna baxamaano DBO raadoone qixxaawo macciishshaano assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu. Keerella keeshshitinoonni heedhinoonni base qacce'nenna qamatte'ne keeru guggushsho yinanni lamalate aana lamala kiiranteenna rosantinota lamalayina leekki DBO raadoone qixxaawo qixxeessinenna qineessine kuneeti noommo'ne. Ayirraddu macciishshaanonke techoonke qixxaawubbano Qur'aananna ninke yitanno qixxaawo ayirradu Sheek Xaahir Sheek Muhammad Nuurihunninna salaata sagadaakkihu ayitinna mamooteeti yitanno qixxaawo ayirradu Sheek Jamaal Huseenihunni qixxeessinenna qineessine haa'ne shinqoommo'ne. Ayirraddu macciishshaanonke qixxaawo qixxeessenna qineesse shiqisheemmo'nehu ani Muhabbi Huseeniyo. Qixxaawonke YouTubete, Tiwuterete, Feesbuuketenna wo'munku tuqu xaadira DBU Sidaama yaatenni harunsa dandiitinanni. Webseetenkeno DBU Sidaama Islamic dot net yaatenni daa''atte yinanni umi qixxaawonke widira hinge sa'neemmo. Umi qixxaawonkeno Qur'aananna ninke yitannote aananno garinni shiqqanno mitteenni harunsino. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير دار مرحبا يا خير دار Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimu roduuwu baalunku keere heedhinoonni heedhinoyi baala Allah agarro ki'ne ledo ikkito yeemmo. Techora inshallah hanni shiima qaagooshshe hasireetina inshallah. Yaw mimmitonke qaagissa giddete muslima Allah subhanahu wa ta'ala mayyaanno mimmito'ne qaagisse qaagissa mu'minootaho xaqqantannona yaanno. እና ያው danchumma loosa mu'mina kaajjisha kakkayisa hasiissanno hattono bunshete aana heera seejjineemmonte gede mimmitonke seejjinayi danchummate widira woshshineemmonte gede bunshe loonseemmori mimmitinke giddo hee'nummoro hatto ደግሞ dancha ikkitinokki daafira hingo yaa mimmitoho mimmito qaagiissa tini danchate mittu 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 roore ikkikkinni yaw danchumma mimmitoho hedanna qaaga hasiratenniitina ani antecho inshallah shiimunni qaagiissa hasirommoti baalunku mu'minootu muslimootu roduuwi'yara sile qur'aanu re anni shiima hasireetina. قال الله تعالى الله سبحانه وتعالى ما يانو يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم كتني منوتا هوي كتنرا أني داينو نسوكا إلتنو دانشو سيجا في النتي أني موتي كتنوي إكنه سيجا دقنو حتى نو wodanu'ne giddo noo addi addi dhibbi heerara dandaanno dhibba yaa diyakkimunni calla fula dhibbaatina addi addihu bunshe heda ikkito hesde ikkito heqdene addi addi bunshe wodaninke giddo yaw noote heedhara dandiitanna imaanu xe'ne heedhara dandiita tenne baalate ki'nera xagicho ikkinoha soommo'ne hattono biddishsha woyim hudan biddishsha ikkinoha ki'nera tunsichu widinni xawaabbu widira fushshanno'neha hattono bunshete danchummate widira woshshanno'neha jahannamunni jannatu doogo widira shayxaanunna kufrete bunshe doogo aaninni halaalunna rasuulu sallallahu alaihi wasallam doogo widira woshshanno'neha ki'nera konne jawiidiha qur'aana soommo'ne yaanno Allahu subhanahu wa ta'ala hattono mararrooshshe ikkinoha mu'minootaho yaanno. Tennera ደግሞ ያ ሙሐመድ yiinsa mu'minootaho tini Allah subhanahu wa ta'ala wi daggino'ne eltooti te kulinsa qaagiissinsa rosiisinsa hattono Allah subhanahu wa ta'ala mararrooshshiwinniti konne qur'aana afira'ne kuni qur'aanu ki'nera Allah mararrooshshinna eltooti jawarichooti. Duniyate aana ደግሞ Allah subhanahu wa ta'ala mannaho addi addi elto aara dandaa mitoho aafiya ho'le mitoho woxe aanno mitoho woxe ee aafiya ho'lanno addi addire Allah subhanahu wa ta'ala mannaho aannohuno danchare bushan tenne giddonni kayinni mannu afireo eltora hagiidhanni bushateeti masannohuna ki'ne kayinni duniyate aana noonketine hagiidhitinanni elto baalante aleenni qur'aanu rooriho ki'nera jawiidi ayirrinye jawiidi hagiirre afiranno'ne qur'aanunniitina fabidhalika falyafrahu kunni qur'aanu daafin ደግሞ hagiidha noonsanna kuninsa hagiidhe huwa khayru mimma yajma'un insa gamba assidhaari addunyate aana baalunkuri rooraahu qur'aanuna yaanno Allah subhanahu wa ta'ala yaa mayyaate isti heddine la'e hanni tenne alame aana mannu ooso loosidhaarira ikko rossaarira ikko rosiisaarira ikko heeshshonsa baalate mayi hasiissansa mammari biddishshu hasiissansa hiikko garinni milli yaa noonsa hiikko gari loosira noonsa akkawaawete heeshsho olluu heeshsho jaalu ledo heeshsho galta galtete ledo heeshsho maabaraawe heeshsho tini baala mayi gari ikka nooro mammariyono mammariyu baalunku aleenni ደግሞ duniyano aakhirano biifisannohu bero tsaanfoyi galagalle irrimaate uynannikkihu bero bushiyonen hakko base biddi assinone yinayikkihu wo'manka woy halaale ikkinohu halaale ikkinohu wo'manka woyte xawaabba ikkinohu wo'manka woy halaale amaxxino daafo qeelaancho ikkinohu qur'aanu Allahu subhanahu wa ta'ala ninkera soyinonke jawiidi eltonna jawiidi Allahu subhanahu wa ta'ala mararrooshsheetina ko qur'aani fafada hasiissanke yeemmo. Xaa yannara yaw roduuwa'ya anfayi hee'noommo addi addi timirtete ikko addi addirite feesbuukete doogo ikko mannu hasaawahu duucha Egenno afiroommo yaanno garinni hasaawaari duuchaho barrunni soodo jammarre soodii jammare iske hashshi geeshsha duuchurichi aana mannu tukurate ee hasaawanno bayicho ee yannasi ee woxe fushshe loworicho assara dandaanno. Qur'aanaho kayi tukurate aannohu hakkiishshi geeshshaati. Allah agaronkeno konne Allah subhanahu wa ta'ala ki'nera mararrooshshe asse rahmate asse dirrisoommo'ne yaanno qur'aana heeshshi yee la'annohu woyim badhe hakkoye qur'aana qaage la'anno manni Allah subhanahu wa ta'ala umisi mararrooshshesi giddosira qalbesira worrosi manchooti. Allah subhanahu wa ta'ala hatte eltosi ተግባራዊ asse xaqqa'mara Allahu fanqosi manchootina። ስለዚህ ኢንሻአላህ ቁርአኑ ይፈፈሪ hasiissanke qur'aana ቢያንስ barru mitte higge ikko lame hinge hikko la'a hasiissanke ፕሮግራሚ assi'ne soodo hawarro geeshsha noonke hashshi geeshsha noonke loosote addunyate dodammeemmonte gede ኢንሻአላህ ቁርአናሁ ደግሞ hattono wossanante yanna ፕሮግራሚ une ኢንሻአላህ qara hasiissanke ምክንያቱም ቁርአኑ qalbenke shaqqisha ዒባዳት አነ kaajjineemmo gede assa Allah waajjineemmo gede assa rasulu sallallahu alaihi wasallam sunnanna doogo aana haruminsa aana qaxxineemmo gede assannonkena ኢንሻአላህ heeshshonkeno biiffanno qur'aanu fafa hongommoro manchu salaata salaatahu zaka fushshirahu hajjassahu khayraate loosahu may heerirooti giddosi imaanu heerirooti qur'aanu ደግሞ qara'anno manchi heera ikkiro qur'aanu aana tukurate ፕሮግራሜsi amaxxe danchu garinni qur'aana qara'anno manchi Allah subhanahu wa ta'ala hakkoye imaana annosi hakko imaanu giddo nookkiha manchu khayrete dira ibadate dira daye diafan صلاة أنا سجلت عبادة سيس إيمان سيساس خيرات أنا أورت إيمان سيساتي الله سبحانه وتعالى واجت إيمان سيسا إيمان دقم ما دانه ما نت قرآن وجنت قرآن أفلا يتدبرون القرآن تدبر أصلا هني قرآن جدا ጢንጣልቴ ግዶ ሲያኒ sekkite dila'anno qur'aana yaanno Allah subhanahu wa ta'ala ስለዚህ ተደብሮ አስኒ hatto xiinxallinay qur'aana Allah subhanahu wa ta'ala waajjinanni qur'aana qara'neemmoha ikkiha ikkiro insha Allah qalbenke shaqqitanno imaaninke lexxanno hattono khayrete doogo aana insha Allah qaxxineemmore ikkineemmo yaate. Rasulu sallallahu alayhi wasallam mayyinoonni man qara'a harfan min kitaabillahi falahu hasana Allah subhanahu wa ta'ala qaali qur'aanisi giddonni mitte fidalcho qara'no manchi yini mitte harfe yaa fidale mitte fidale qara'no manchi hatte qara'asinni isira hasan ወይም dancha ajire tsafantannosi mitte hatte hasana ደግሞ tonnunni batinsayisi tonnetenni abbazay Allah subhanahu wa ta'ala kaffalannosi yine ka'ne rasul sallallahu alaihi wasallam mayini لا أقول ألف لام ميم حرف ألف لام ميم يموتتني مت فداليت دي كان لا ولكن كان ألف ألف أمس أمس دندتنو حرفيتي ولام حرف لام أمس دندتنو حرفيتي وميم حرف ميم حتى أمس دندتنو حرفيتي توغا يا ألف لام ميم ياتني منشو shotu garinna shiima yanna giddo calla loonso khayrenni me afira yaate ቢያንስ ሰጆ አጅር አፍራን ሀተ ሰጆ ደግሞ manchoho imaanisinna ikhlaasusi ጥንካሬ deerrinni Allah subhanahu wa ta'ala duuchase batiseeti aannosihuna ila mi'ati ila sab'imi'ati dhicfin ila adcaafin kathira yino wolu hadisi aana danchuma loosa manchirana hattonni batise Allah lamalo xibbi geeshsha hakkuirano aleenni manchoho imaanisinna Allah subhanahu wa ta'ala waajjilli quwwa giddosi noo deerrinni Allah batise aannosi imaanisi deerrinni yaate. ስለዚህ ኢንሻአላህ ቁርአኑ አነ ጀዋታ hasiisanke techo yaw addunyate maala yaani ikkire xaqqamaakire woy dunyate xaqqamiyonke ikkire woy aakhirate xaqqamiyonke ikkire mulla beessawi batattane addi addi hasaawi feesbuukete ikko addi addi hasaawi aanate mannu techo umusi tuge hakkuyi aanate leellannohu አብዛኞtinkena qoropha assa hasiissanke Allah subhanahu wa ta'ala widirano higa hasiissanke Allahno waajja hasiissanke hatto qur'aanu aani fafada hasiissanke nonke yemmute haranchunni seejja techoti insha Allah na macciishshitino daafira jazakumullahu khairan Allah subhanahu wa ta'ala macciishshite xaqqamtare Allah sonkeemmo. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ባይሆንልኝ ድንበሩ መሻገር ቢሳነው ጀሰዴን መርገጥ ያንቱን ሀገር በሸውቅ የተረታችሁ ሩህ ያስቸግራን እብሰለሰላለው ለይላ ወነሐራ እብሰለሰላለው ለይላ ወነሐራ ፍቅሩማ ልክ የለው አቻ ታጣለት ወሰን ዳርቻ ሲያስነሳ ሸውቁ ሲጠና አይተውም ዘልቁ መዲና። طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار، مرحبا يا خير دار. Ayirraddu macciishshaanonke harunsitinanni heedhinoonniti lamalayina leekki diibi'oo raadoone qixxaawooti. Qur'aananna ninke yaanno uminni qixxaabbino qixxaawo kageeshshaati. Shiqishaanchonke Sheek Xaahir Sheek Muhammad Nuuriha ki'ne macciishshaanonke su'minni galaxxinanni aantanno qixxaawo widira hinge sa'neemmo. Aantanno qixxaawono salaata sagadaakkihu ayeetinna mamooteeti yitanno hedonni ayirradu Sheek Jamaal Huseenihunni qixxaabbinote mitteenni harunsino. رحمن ازنت متايا يا مدان لكيت مسفرة باخر انا قمد هنا على كين ينتو مهوني أنبياء مرسل هلو أمته باركن سيلو بزنتو أنين مرتوني سيادلين يانتو أرغني ቸር ለጋስ ለሁሉ አዛኝ ተወዳጅ ሁሌም ታማኝ የፍጥረት ሁሉ አይነታ የከውኑ ሞገስ ስጦታ ቸር ለጋስ ለሁሉ አዛኝ የፍትህ ዘብ ነው ሲዳኝ የፍጥረት ሁሉ አይነታ የከውኑ ሞገስ ስጦታ። السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيرلا كيشتنوي دي بي او رادون مچيشانو بالونكو كيرو مغنوه لدو نبترون. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على محمد سيد المخلوقات وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة حكم كلاه قد نوماتي. النقاء طلالياتي من دم الحيد والنفساء متياتي مياتي كتيوتياتي أغنو مندي وينم أزوري أغنو يتدقواي كاكرونتيني طلالتاهنا حتى نياتي إلى أنشو وينم إلتيوتي مندي سهيتو كت طلالتارو حكم ياتي تنتي ماترو صلاة هيتو حكم تنيا آنونكا لأنمو إن شاء الله هرانسينيم. فلا تجب الصلاة على حائد، صلاة دي وجبا صلاة وينم دي قداجة دي كاياتي حائد وينم أغنو مندي دقنو تراتي مياترا. ولا على النفساء حتى نياتي إلى أنشتنو صلاة قداجة دي كاياتي ما جيشي جيشا حتى تطهر طهارتا جيشانتني إسياتي قل قلابا جيشتني منديني صلاة أنسي قداجة دي كاياتي حكومتي. لقوله عليه الصلاة والسلام حتى النيات مغنو سقما سنش رامتنا سلام أنس كنا يعني إذا أقبلت البقوة إكاكروت دات حيدتك حيدك ومنديت نيات أغنوت البقوة إكاكروت دات فاترك الصلاة صلاة أقول نيات. متفق عليه بخاري مسلم قادس له حديثيا. باب شروط صحتها وهي شرط سنو إسياتي طلالات وينم قل قلاواتي إسنو ماتيا متتكتياتي الطهارة طهارتياتي من الحدث الأسقرياتي شيما حدث وينم ياتي شيما ياتي قشاشة إكواتي بسو قدو وينم لمنت الدوغوياتي فلارياتي شمت الدوغوياتي لمنت فلارياتي طهارتياتي وهو عدم الوضوء كورياتي ودوء هوغسي ساريتياتي كوري طلالتياتي. ومن الحدث الأكبر لوياتي حدث وينمياتي لوا إكيهنيو طلالتياتي وهو اسنوماتتني أكاكرو عدم الغسل حيشره هوغتياتي من الجنابة جنابة ياتي وينم قالتس حلالو دادي كإنتنياتي حكوي قدنساني جنابة حيشره هوغيو قدنسانياتي حيشره ياتي هوغم أتياتي حدث ياتي لويا. ومن الخبث وهو نجاسة. Isino yaate maatitine ikkiro kubus shiimaada yaate najaaso fi sawbi hattonni yaate woynim udiinisi anafamihu almusalli salaatimi manchira aw badanihi woynim bisisi anafamiho yaate shuma oolawiyori woynim sagara oolawiyori yaate odiinisi ana ko afamiya ikkiro aw makaanihi woynim salaata basira yaate afamiya ikkiro kun yaate shiimaada yaate najaasaati yaate harisa noosi yaate. Liqawlihi sallallahu alayhi wasallam hattonni yaate Maganu soqqamaasinchaaniya laa yaqbalu llahu salaata Maganu dihaadha yaate salaata ditaqabbala yaate bigeyri xuhuuri xahaaru nookkiha salaata yaate sammine salaanteenna salaata yee dikiirama woynim salaata yaamame dihaadhamaati yinohu rawaahu Muslimi odeessiyo hadiisi giddo. الثاني لاينكي yaate sitrul awra awrasi sattadhate yaate meyaha ikko labbaa ikko qadresino mageeshaatiro yaate inshallah la'neemmo. Awra sitrul awra liqawlihi taala alee ikkeyo mootichiyaanne yaate kuzuu amaxxe yaate ziinatakum bareedumma'ne yaate woynin biinfille'ne yaate inda kulli masjide ay inda kulli salaatita ulamaa'ootuna salaata hadhinayi wotentinni odiinne'ne yaate biifado yaate uddi'ne ka'neentinni hadhe yaate masjida yaate salaataho hadhinayi saatirantinni. Falaa tasihhu salaatu salaatu disiyaanno yaate salaatu dibiifaa makshuufa alawra awrasi yaate mulqanteedhenna woynim yaate satiresi mulqanteedhenna salaatu yaate disiyaanno yaate woynim salaatu dibiifaa yaate. Idan aziinatu min assiyaabi biinfillu yaate odiinnuhu maatetiniha ikkiha ikkiro maa yasturu lawra bisosi sattariyooreeti yaate saalisi biso sattariyoori yaate biinfille yaate odiinnisiho yaate. Wa awratu rajuli hattonni yaate awra labbaahunniti mageeshaati tiniha ikkiha ikkiro woynim satiresi mageeshaati tiniha ikkiha ikkiro maa beyna surrati wa rukbatihim mudukkisii kayisentinni guluchisi geeshaantinni labbaahuraate satirete yaate kageeshi yaate sattarate yaate hasiisaasi baseeti yaate mudukkisii kayise guluchisi geeshaantinni sattadha noosi yaate salaatu saatiraantinni. Wa awratu lmar'a hattonni yaate meyatenniti yaate satiresi maatetiniha ikkiha ikkiro fiima ada wajhuhu albise calla gatanna salaatawotentinni bisise baalunkunni awrate yaate sattaramaaho yaate woynim sattaramiyoha ikka noosi yaa. وكفيها لقوله صلى الله عليه وسلم كاياتي مغنو سقماسنچا لا يقبل الله الصلاة صلاة دها ياسي كالق ياتي هائدي uzure noo setira woyni munde aganu itti daggeyo setiraati illaa bikimaari yaate kimaarese umose yaate seekkiteentinni shaffa'nitukkiya. وقوله لما سئل طمامي تنتنياتي عن صلاة المرأة صلاة ياتي مئات النيورا وين منشوراتي في الدرء وكمار mitte uddanonna yaate mittu yaate fooxi yaate bigeeri izaari aana seen yaate woynim naxalawo yinahu nookiya. فقال ياتي إذا كان الدرء إكا إكا كرونتين ياتي أدنو سياتي أدريوت ياتي سابقا حلا لدو ياتي سيدا إكتو إكا كيرو يغطي gulgushiishaata ikkito ikka ikkiro woynim dibbaata yaate zuhura qadamihi yaate soodimiqichise yaate konne lekkase soodimiqicho dibbaata ikkito ikka ikkiroontinni baqqaa yaate hakkuyi gedensaanni yaate hakkeeshsha ikkitokki ikka ikkiroontinni dihasiisa yaate. استقبال القبلة سايكت ياتي قبلة البقت ياتي إذن لا تصح لغيرها قبل نوكا وينم أنفي أنجس صلاة الدهار وينم دي بي فايات صلاة لقوله تعالى لإكي وموتشيان ياتي وحيث ما كنتم هيرني وهيرني أكاكرونو فولوا قلات وجوهكم البأن شطره مسجد الحرام وإذا قلتني كأنتني البأن مسجد الحرام رجل قلنا ياتي غير أن العاجز daafuriyohu ikka ikkirokina woynim dandaanokka ikka ikkirokina an istiqbaaliha higate likawfi woynim waajjate aw maradi woynim dhibbuya kuri u uzurratin heedheenna yaate hooge akka ikkiro wanahwihima woleno yaate kuri u labiyori yaate aanes uzurratin heedheenna yaate hooge akka ikkiro yasquxu dirrisaasi yaate anoisi yaate haadha sharxi tenne sharxi yaate liajzihi marate daafuriyo daafi yaate hoogiyo daafi yaate dandaanokki daafi yaate. كما أن المسافر حتى مسافر له إسرات أن أن يتنفل سنة صلاة سريعة على ظهر دابته دابة وينم جدا وصادا aaneerin salaata danda'annoate farado ikkoate gaala ikko hattoni makeena ikkoate ayyire safina ikkitoa حيث ما توجهت للقبلة إسياتي قبلة ألبا هجوا كاكرونتني حكيش صلاة سورينتني صلاتنا ولغيرها ولنياتي إذا رؤيا صلى الله عليه وسلم أنفم ياتي مغنو سقماسنچو يصلي صلاتنا على راحلته gaala yaate gulunfana nentini sunna yaate gaalo ana salantana وهو مقبل من مكة إن سياتين هن مكة إلى المدينة نياتي حيث ما توجهت به قالوا ياتي كن إن سياتي قولون سرقرنج كننتني سلامتنا فمو رواه مسلم يديسيو حديث ياتي المادة الرابعة شولكي سكا وينم شولكي تياتي إن شاء الله حاجة جونكي في الفروض الصلاة واجبات صلاة وين فرض صلاة تياتي وسننها سنة هنواتي ومكروهاتها صلاة وماترو جواميه ومبطلاتها صلاتهم تاري ماترو وما يباه فيها مات صلاة قد بقى آررو كل أوياتي ببد كلانكيا إن شاء الله. فروض الصلاة هي فرضياتي صلاتي ما تدنيا كاكرون تنياتي متكتيا القيام ورتاتي في الفريدة واجباتي للقادر دندينو منشاتي دندانو سكاتي دندي دنياتي إلي شنوساتي دندانو إكاكرونتني ورنوساتي عليه قادر وينم دندانو سمنشراتي فلا تصح صلاة بفايات وينم صلاة دي بفايات الفريدة واجباتي من جلوسياتي أفل صلاتي صلاة دي بفايات للقادر دندانو منشراتي على القيام أورث دندانو منشرة أفل صلاتين صلاتسي دي بفايات وينم صلاتسي تم دفراياتي لقولي تعالى حتى نياتي عليكم وتشانياتي وقوموا لله قانتين أورياتي كالك نرقتتنو آنتياتي ragga'ino aanati yaate kaaliqi'ne albaa uurrine hee'noommotinentini isiwa qaxxitino aanati uurrino yaate وقول الرسول صلى الله عليه وسلم حتى إني مغنو سقماسنشي yaanni yaate رحمتنا سلام أننسى كناتي للإمران بن حسين صلي صلاة نياتي قائمة أورتياتي فإن لم تستطيع دندا وقت أكاكرونتن أورا فقائدة صلاة نياتي أفولتين فإن لم تستطيع أفولت دندا وقت أكاكرو فعل لو سنياتي جنبكات مدادك صلاة نياتي رواه البخاري أديسيو حديث جدونتني مدادك صلاة نياتي كنياتي أزران يويني ديومان ياتي سايكتيا التكبيرة الإهرام صلاة ياتي حرمتياتي على جنبكم النية وهي عزم القلب ياتي مرتياتي قلب سياتي على أداء صلاة لشاتياتي معينة لقوله صلى الله عليه وسلم أفنتيوتتي صلاة ياتي إلشاتي قلب سياتي مرتياتي إنما الأعمال بالنيات مالف رسول صلوات الله وسلامه عليه لو سكاه بالون كماينيتياتي نية سيتياتي نياتي بالون كريشيدا الباه غاياتي نية نوسياتي لوسو الباني أسكا أنتي نية نوسياتي سايكتيا التكبيرة الإهرام تكبيرات صلاة الرحمتياتي باللوز قالياتي الله أكبر إيكا أنتي صلاة الرحمتياتي لقوله صلى الله عليه وسلم حتى نمغنو سقما سنشانياتي مفتاح الصلاة صلاة يتفنتي مرياتي صلاة فنواتي الطهوراتي طهاراتي اسمانشاتي طهاريوك جيشا مانشاتي طهارو أنا سنوك جيشا صلاة سنو دهار ماياتي صلاة نو دينوسياتي لازم طهارة صلاة ألبانياتي طهاروياتي ومو مسيساسياتي وتحريمها حرام ستاياتي التكبير الله أكبر وهو قد إنسانياتي caaqulama oo ita'oo aye assa salaatu giddoyre haraama yaate وتهليلها حلال استاياتي التسليم ياتي سلامة قليو قد حلال استاياتي چويرايكو إتايكو أيري بالانكا سلامة قليو قد إنساني حلال استاياتي تحرمها التكبير الله أكبر يقد إنساني حرام ياتي چويرانو صلاة قرنا ورو ريتش بالون كريتش حرام ياتي سلامة قليو قد إنساني بالون كريتش حلال ياتي رواه أبو داود والترمذي وصححه الحاكم صحيح سياتي حاكم حديثا قراءة الفاتحة شول كتياتي Faatiha qaraati yaate. Liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, Maganu soqqamaasinchi yaanniya: laa salaata liman lam yaqra'a bifatihati lkitaabi, salaatu dinon yino yaate qara'eyokki manchira Faatiha Qur'aanu ama woynim Qur'aana yaate fantaata yaate. Rawaahu lbukaari. Gayra annaha is yaate ikkiya ikkiro ikkeenaate tasquxu dirrisaa yaate anil ma'muumi, ma'muume yaate woynim badhe salaatte mannootira yaate jama'ate yaate iza jahara imaamu, imaamticho yaate qaalesi yaate gotti asse qara'e akkiro bilqiraa'ati, qiraatesi yaate gotti asse qara'e akkirontini badhee salaataa manni woynim isa jamaa sudhitino manni qaalensa yaate gotti assa dasiisa yaate. Izan annahu ma'amuru isa yaate hajajamiyoho yaate kun yaate jama'a ikkentini woynim imaamticha usudhe salaataa noohu bil-insaati yaate sammi yaate hajajamiyoho yaate liqiraa'ati qara'asi yaate imaamu qara'aa noo geeshantini isi yaate sammi macciishatentini hajajamiyo yaate. Biqawlihi taala alee ikkiyo mootichaaniya: wa idaa quri'a alqur'aanu, qara'amiya ikke akirontini qur'aanu yaate fastami'u macciisheno yaate, fastami'uu lahu macciisheno yaate Qur'aana, wa ansitu sammitine ka'ineentinni macciishe yine ka'neentinni hajanjo yaate. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, hattonni Maganu soqqamaasinchi yaanniya: idaa kabbara alimaamu fakabbiruu, imaamtichu Allahu akbaruhu gedensaanni usudheno yaate salaata. Wa idaa qara'a qara'e ikke akkiro fa ansitu sammitineentinni macciisheno yaate. وإذا أسرف إمام البقي كاكرو إمام تشواتي قرأ مأموم وجاب بعد صلاة مني إسراتي آمين كأنتني جوابتي. إن شاء الله بودي ينا قد إنساني تاتني دنجمنا لدونك كيشياتي هارونسانونك. صلاة نوره قبرت جبيتشوتي مسلم وانكو اسلمين هليتشوتي صلاة بوساه ما كانوا يتاداتي دين دنياها قراها سباتي قراها سباتي إيمان نوكي قلبي هلچو نوكي مينتي صلاة نوسكي منشي غو نوكي هجدتي ميتو مين هريرو تاريك صلاتي شعلو من بركة كأكوتسو منتي hada coy hattoti mulla caacambemohu garu isa gandommoro shimuta gidhinemohu. Kerela keeshshinoonni dangoomo fooliishshote gedensaana arrafu minuhu kayisate yaate ontikkiti yaate arrukuu rukuu assate yaate rukuu assate yaate wonim guluchosi amaxxate yaate arrafu minuhu gulucho akkuino gotti yaate. Liqawlihi alayhi salaatu wassalaam, hattonni yaanni Maganu soqqamaasinchi rahmatunna salaamu aanansa ikkona: limuusii salaatahu, salaatisi baeohura yaate summa rka'a ruku assino yaate hatta taxma'inna raaki'a, ruku akkura yaate qaxxi yaatto geeshshantinni ruku assitto ikke ikkiro woynim gulucho amaxxitto ikke akkiroontinni keeshshino yaate hakkiicho gulucho amaxxootto yaadhe yaate. Summa rfa'a akku gedensaa kayisino yaate hatta ta'tadila qaa'ima, uurrite ka'enti qaxxite diriiratto geeshshantinni uurrino yaate. Assujuud lamalkite yaate sodooja arrafu minuhu sodoojjuno yaate gotte yaate. Liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, Maganu soqqamaasinchi lilmusii salaatahu, salaatisi baeo manchiraati: summa asjudi sodooja sino yaate hatta taxma'inna saajida, sodoojuana qaxxi yaatto geeshshantini sodooja sitto akke akkinontini sodoojikki yaate de koye lukkuwa agaawo gedentini heeshi gotti yaatena sodooja sootto waadhe qaxxi yino yaate. Summa rfa'a ku gedensa gotti assino yaate umokki hatta taxma'inna jaalisa, ofolte ka'ino yaate qaxxi yaatto geeshshantini ofollino yaate. ولقوله تعالى عليه إكيوموتيشانيا: يا أيها الذين آمنوا، يا كو أنا أمنتنو منوتا يا اركعوا ركوع أسياتي واسجدوا سجودا أسنوياتي هون سكتيا. الطمأنينة طمأنينة ياتي أقل تياتي يعني رجعك أنت قد صلاة تياتي في الركوع ركوع الساوتنا والسجود سجوداناتي والقيام راوتنا والجلوس فلاوتنا لقوله صلى الله عليه وسلم عليه رسول صلوات الله وسلام عليه نياتي رامت مغنون سلام نانسى كنا للمسيء صلاة سبأ ومنشرات حتى تطمئن قد يا توجيشا ينك ننتياتي نص حديثي كن حديثياتي دليل سواني ما سرج سمات تناكاكرو المسيء صلاة سبأ وهو رافع بن خديج ما سارتي وإذا قمت للصلاة صلاة أورتا كاكرو فأسبق الوضوء وضوءك ونشنو ياتي ثم استقبل القبلة كوجا دنسا قبلة جنوسياتي فكبر كوجا دنسا قبلة جتو دنساني صلاتك سنوياتي ثم اقرأ كوجا دنسا قرأتي ما تيسر معك لدكيات شكور قرآن ياتي من القرآن قرآن ياتي لدك نورياتي قرأ ياتي ثم اركع كوجا دنسا ركوع حتى تطمئن راكع ركوع صوته قد تجيشا ثم ارفع كوجا دنسا كيسنوياتي حتى تعتدل قائمة أورتك أنت قد تنتدريرتك أنت ورتوجيشا ثم اسجد كوجا دنسا سدوجا سنوياتي حتى تطمئن ساجدة سدوجا صوتوانو قد تجيشاتي ثم ارفع كوجا دنسا مهجوت سنوياتي حتى تطمئن جالسة أفلوتوانو قد تجيشا ثم اسجد كوجا دنسا سدوجاسي حتى تطمئن ساجدة سدوجا صوتوانو قد تجيشا افعل ذلك لوسياتي كن لوسو في صلاتك كلها رواه مسلم صلاتك ياتي بالونكو جدونتني توغوسيتي لوسن كننتني أمرتن وينوسياتي ذكر له ناتي سلا ذلك كن في الركوع ركوعنا ركوع جداتي والسجود والجلوس ياتي سدوجاناتي وفلتناتي وذكر له الاعتدال ياتي قد في القيام والراوتناتي وحقيقته حقيقة سياتي الطمأنينة قد ياتي أن يمكث كيشتاتي الراكع ركوع سياتي والساجد سجود سيوانو والجالس فلوانو أو قائم أوريوانو بعد استقراره قد يوجد إنسانياتي أعداءهم نجسيات وينم هم نسياتي زمنياتي ينا بقدر لكياتي بسيسياتي قد كأنتنياتي مكتشسي بايشو بايشو غاجيشاتي ما يقول ما يا ما يانواتي حكو إنسانيا سبحان ربي العظيم مرة واحدة قلت كاكر وينم ركوع سيكاكرونتني سبحان ربي العظيم تني دعاء سراياتي متجه وينم ساسجات مت واجبات ساسيات سنتات مرة واحدة وما زاد حقوق إنسان لديك على هذا القدر لكاتي فهو سنة حسي يعني لديك كرونتنا حقوق إنسان واجب لمتتنا حقوق إنسان لديك كرون سنة كتاسي ينويا تنكتيات السلام سلام قلتات الجلوس وفلتات للسلام سلامات فلا يخرج فلا دينوسيات من الصلاة صلاة ياته بغير سلام سلام قلك صلاة ياته وفلوي كأنتنارا دينوسيات داسيسا ولا يسلم سلاما قل داسيسا سياته إلا وهو جالس وفلي جل قرنات لقوله عليه الصلاة والسلام حتى نياتي مغنو سقما سنشرامتنا سلاما ننسى كنان وتهليلها حلال الساعات التسليم التسليمات سلامة قلات صلاة سيرة حلال الستايات وينم حراسنانو جويراسنانو أي بالون كريتشرا حلال الستاسيات الترتيب بين الأركان ترتيب نواتي أركانو تمريراتي فلا يقرأ الفاتحة فاتحة قراءة دينوسياتي قبل التكبيرة الإحرام صلاة الرمك صلاة دواس ونشك انتداء وركع انتني فاتحة قراءة سيساسيات ما جيش جيشة صلاة هر جيشات ولا يسجد سجود سمدينوسيات قبل أن يركع ركوع سكي ونم قلوتشو سماتكيات سجود دودنوسيات إذن هيئة الصلاة أين تواتي صلاتها حفظت أحفظوا الرسول الله صلى الله عليه وسلم ما قالوا سق ما سنشانا وعلمها رسيسيات الصحابة صحابة سلانواتي وقال صلى الله عليه وسلم نواتي ما قالوا سق ما سنشي صلوا صلاة نواتي كما رأيتموني أصلي أنا لا إنو يجد انتني صلاة أنا أس صلاة مغري صلاة نواتي رواه البخاري وديسي حديث تنه حجج نواتي صحابة سلانو إن شاء الله نينك نواتي حكو حاج حتى حجج Loonseemmore Allah assonke, Allah waffaqonke ninkeno loosate attajajoa. Falaa yajuuzu dibiqqaate taqdiimu albaa assaate mutaakkira badheegaa hayaate woynim yaate ruku'a ruku'a gure ka inti suduja dodaate dasiisaasiyate badhe ikkaha albaasa dasiisaate fiiha salaatu akku gido wala ta'kira woni badhe ikkahaate mutaqaddima albaasa isa dasiisaase suduja sa dasiisaasiyate gulucho amaxxikkiyate. وإلا بطلت الصلاة. تنياتي الفيديو بقري بقري الباس هو رياك كيرونتني صلاة سبع آيات ترتيب دينوسياتي ترتيب صلاته هنا كون لبا الله وفقون إن شاء الله ترتيبا وياتي رونسلوساتي. باب سننها سنو أسيا سنن الصلاة صلاتات سنة سياتي وينم دوغو سياتي قسمان لم يبهن تاتي مؤكدة كالواجب kaajiteentini hajajantaatinoate sunnate giddontini waajibu gedeentini ate wagayra muakkidi woynim kaajitaakitinoate kal mustahibi baxantiyote ate ise kayini waajiba dikkitiyo yaate loosate baxantiyote ate hattoni waajibu gedeentini ikkiteentini hajajantaatino noate waajiba ikkite waajiba ikkitukki yaate loosate baxantiyotino ate. فالمؤكد هي إسياتي كاجته واجب قدينتني كتلا أنتاتي قراءة سورة قرأت سورة أو شيء من القرآن سورة متيات ونين فاتحة قرأ وقد إنسان متر قرأت من القرآن ياتي كالآية مت آية والآيتين ونين لم آية قرأت ياتي بعد قراءة الفاتحة فاتحة قرأ وقد إنسان ياتي في صلاة الصبح صلاة ياتي الصبح وقد إنسان وفي أولي ومكيرا ياتي ومكيرا كأراتي الظهر زورة نواتي والأسر أسرى نواتي والمغرب مغربان والإشاء إشاء نواتي ومكيرا قرأ نوسياتي قرآن ياتي فاتي قدي قد إنسان. لما روي ذي سمعه ياتي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال سق ما كان كياتي يقرأ قراءاتي في الظهر زورة ياتي صلاة في أوليين ومكيراتي بأم الكتاب سورة الفاتحة فاتحة وسورتين لم سورة قرأنا لكنواتي وفي الركعتين الأخيرة مجرشويت ياتي بأم الكتاب ياتي فاتحة الله قرأنا ياتي وكان يسمعها إكنو ياتي مجرشار الآية آياتات أحيانا متى متى غير المغضوب عليهم ولا كذا ياتي لو يهتو سنينتني آيات مجرشين شار إكنو ياتي متفق عليه بخاري مسلم حديث حديث ياتي. قوله سمع الله لمن حمده حقو قد إنسان ياتي مجرشان ياتي ياتي غلطي مه بروجيشا ربنا لك الحمد موتيشا ياتي ياتي غلطي كأنت مأموم ياتي إمام تسمع الله لمن حمده يوجد إنسان ربنا لك الحمد للإمام واللفظ. وقوله قالوا يا نواتي منفرد ربنا لك الحمد للمأموم بعد صلاة مري جماعة ياتي إمام تشاء سؤتي صلاة مري تاتي لقول أبي هريرة رضي الله عنه مغنو لوسس بدونات أبا هريرة نسابتك إن النبي صلى الله عليه وسلم مغنو سقما سنش كان كينات يقول أنه سمع الله لمن حمده موتش أغلتاه من شمتش حين يرفع صلبه قد ساوتين تناتي miqichos yaa woynim yaate duguggurosi gotti asaawoteenti yaate min arraka'ati raka'a yaate gulucho maxxiyo yaate summa yaqulu akku gedensaa yaanno yaate wahuwa qaa'imu uurriyo waayre ka'eenti yaate rabbanaa mooticha awalaka alhamdu atiyo yaate galatoy ka'eentinni tenne yaate du'aa yassiraa yaate muttafaqun alayhi bukaari muslimi xaadisidhiyo hadiisiya. ولقوله عليه الصلاة والسلام مغنو سقما سنشرامتنا سلام عنان سكنات إذ قال نيوتين إذ قال يها كاكرونتين الإمام إمام تجا سمع الله لمن حمده يها كاكرونتين فقولوا ييات منفرد بعد صلاة نوري ونم إمام تجا أسؤت صلاة نوري اللهم ربنا موتك يا أتراتي ولك الحمد قلتنو أتويتك أنتني دعاء الناس الآيات رواه مسلم وديسيوان. قوله سبحان ربي العظيم في الركوع تني دعايات سبحان ربي العظيم قلوا شو أما تاوتين تني وينم ركوع ساوتين تني قرأ وينم هو جرا دعايتي ثلاث مرة سسجع. وقوله سمع رب سبحان ربي الأعلى في السجود حكو قد إنسان سدوجا قد إنسان سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى يك أنت تندو آيات في السجود سدوجو قد لقوله صلى الله عليه وسلم حتى نمغنو سق أما سنشانيا لما نزل قوله تعالى دري وتنتنياتي قرآن مغنوي آيات دري ساترانتني عليك موتشبيم فسبه باسم ربك العظيم فسبه باسم ربك العظيم يا مامي قرآن دري قدنساني مغنو سق أما سنشي اجعلوها سنوياتي في ركوعكم السنوياتي تنياتي سبحان ربي العظيم في الركوع قلوش ما تتناوتين ولما نزل لانك ميشو درساترانتني سبح اسم ربك الأعلى يا ماما سوري دري قدنساني سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى يتنك إنتني تندو آيو جره ينك إنتني تابين سويا قال اجعلوها سياتي في سجودكم سدوجي نجدنواتي حتى ركوع ركوع نواتي سبحان ربي العظيم سدوجاتي سبحان ربي الأعلى دي تباتي تنيرو سياتي لوسا إن شاء الله حسيساتي التكبيرة الانتقال حقوق الإنسانياتي تكبيرة أسياتي انتقال شكاتي من القيام والرؤيات إلى السجود سدوجات ومن السجود سدوجات إلى الجلوس جلوسا وفلر راوتنه ومن وسيات إلى القيام وراوتنه لسامع ذلك منه صلى الله عليه وسلم تنياتي مچيشات مچيشانو مغانو سقماسنچياتي لوسناتي سدوجا ساوتنو الله أكبر وانا حقيقة ساوتنو الله أكبر وانا صلاة سياتي قد جيشانتني الله أكبر واتي حاجة جانتيو صلاة قدواتي التشهد الأولاتي أكو قد إنسان التياتو أفلتات أمكتاتي والثاني والجلوس لهما لمن تلاتي أفلتي لوز التشهد مياتاتي تشهد يا وهو التهيات إسنو ما تتنيا كاكرونتني التهيات danchummatenoyti baalanti lillahi maganuyti wassalawaatu salawaatanoati woxayyibaatu danchawainori baalunkurichi ayirrinyuno danchumano baalanti ayate maganu calluyte ate assalaamu salaamuno alayka anaki ko ayyuha nabiyyu ya nabiyyicha ورحمة الله رحمة مغنوهن وبركاته بركاتنا آنا سكتوا السلام علينا سلام آنانك كو ينك انتنيات أمينك رانو هو نمات وعلى عباد الله الصالحين بروجوتا صالحة كتورانو سلام آنان سكتا هو نايات أشهد farcirate allah ilaha illallah magano agurana wolu magani soqqama magani horonta dinuni ka'neentinni wahdahu mitticho siiti la sharika lahu isira gwaadanyino dinosini ka'neenti wonim heriya wonim moggo yinayri noosikki gedeentini addii fushine ka'neentini iso calla gabbarate wa ashhadu anna muhammada abduhu wa rasuluhu muhammadi maganu soqqamaasinchootine farcirate tini yaate salaataate umikki ofollara yinayte yaate insha allah qaxxaltaanke sokka prograame dangammo geeshsha insha allah keerunni maganu raamati woroo keeshshe رحمن ازنت متايا يا مدان لكيت مسفرة باخر انا قمد هني على كين ينتو مهوني አንቢያው ሙርሰሉ ሁሉ ኡመቶ ባረከን ሲሉ በዝነቱ እኔን መርጦኝ ሲያድለኝ ያንቱ አረገኝ ቸር ለጋስ ለሁሉ አዛኝ ተወዳጅ ሁሌም ታማኝ የፍጥረት ሁሉ አይነታ የከውኑ ሞገስ ስጦታ ቸር ለጋስ ለሁሉ አዛኝ የፍትህ ዘብ ነው ሲዳኝ የፍጥረት ሁሉ አይነታ የከውኑ ሞገስ ስጦታ طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع مرحبا يا خير داع Ayirraddu macciishshaanonke macciishshitinanni keeshshitiniti lamalayina leekki diibioo raadoone qixxaawooti rosiisaanonke ki'ne macciishshaanonke su'minni galaxxinanni techonke qixxaawo konne jeefinseemmo dagganno lamalara allaha fajjonni wole lamalayina lamalki diibioo raadoone qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.